Shalom, saudara-saudara, keluarga Kristen yang dikasihi dan diberkati Tuhan Yesus. Salam jumpa, harap sehat semuanya, baik-baik adanya. Kita kembali lagi berjumpa pagi hari ini, mengawali segala aktivitas kerja kita di hari ini. Mari kita mohon pertolongan Tuhan di dalam doa untuk membaca firman-Nya. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa di sorga, kami bersyukur karena pertolongan, perlindungan, dan penyertaan Tuhan. Kami masih menjalani kehidupan sampai saat ini. Ya Tuhan, saat ini kami akan membaca firman-Mu. Mohon kepadamu agar semua orang yang mendengar dan mengikuti sabda pagi ini benar-benar mendapatkan berkat. Curahkanlah Roh Kudus-Mu agar firman-Mu menjadi pelita pada langkah-langkah kami, tapi juga suluh atau terang pada jalan-jalan kami. Terima kasih Tuhan. Amin. Mari kita membaca firman Tuhan. Dibaca lagi dari Matius 27 ayatnya yang ke-38. Hari ini kita hanya membaca satu ayat saudara-saudara dalam perenungan. Sekali lagi Matius 27 ayat 38 berkata, bersama dengan dia disalibkan dua orang penyamun, seorang di sebelah kanan dan seorang di sebelah kirinya. Demikian firman Tuhan saudara-saudara yang boleh menjadi dasar renungan kita beraktivitas di hari ini. Keluarga Kristen yang dikasihi dan diberkati Tuhan. Ada dua orang penyamun yang disalibkan bersama-sama dengan Yesus. Dan ada catatan menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia tentang pengertian penyamun adalah seperti bajak laut, begal, garong, perampok, penjahat, bandit. Bayangkan, penyamun. Dua penyamun yang disalibkan itu, yang satu di sebelah kiri dan yang satu di sebelah kanan. Berarti saudara-saudara, Yesus Kristus disalibkan di tengah-tengah. Mengapa? Inilah tradisi. Tradisi waktu itu penjahat yang paling kakap, paling besar harus di tengah, disalibkan di tengah. Kita bayangkan Yesus Kristus dianggap sebagai penyamun atau penjahat besar sehingga harus disalib di tengah. Betapa kejamnya dan tidak adilnya perlakuan terhadapnya. Tetapi saudara-saudara, kembali lagi saya mengingatkan, inilah Tuhan kita. Tuhan yang maha baik, maha kasih. Dia rela menanggung semuanya itu agar saya dan saudara-saudara yang berdosa dibenarkan oleh Allah. 2 Korintus 5 ayat 21 berkata, Dia yang tidak mengenal dosa telah dibuatnya menjadi dosa karena kita, supaya dalam Dia kita dibenarkan oleh Allah.
Saudara, Yesus Kristus disalib di antara dua penyamun adalah penggenapan nubuatan dari Yesaya. Yesaya 53 ayat 12 berkata, karena ia terhitung di antara pemberontak-pemberontak. Keluarga Kristen yang dikasihi dan diberkati Tuhan Yesus. Kita melihat dan mengalami dalam kehidupan bahwa sering orang yang baik, yang benar, dan hidupnya terpuji, dibuat menjadi bersalah dan bercela. Orang-orang yang tidak suka, yang membenci, yang iri hati, atau yang marah pada kita dengan berbagai cara, ingin menjatuhkan kita. Demi kepentingan tertentu, saudara-saudara. Seperti untuk mendapatkan keuntungan pribadi atau golongan. Ada yang tidak segan-segan memutarbalikkan fakta. Atau mau menyamakan yang benar dengan yang salah. Dan yang baik dengan yang jahat. Keluarga Kristen yang dikasihi dan diberkati Tuhan Yesus. Kebenaran dan keadilan dikorbankan karena berbagai kepentingan. Di tayangan TV atau di medsos didapati berbagai kasus di mana orang yang benar disalahkan dan orang yang salah dibenarkan. Kekuasaan, kedudukan, uang, harta benda dapat mempengaruhi sikap seorang terhadap orang lain, termasuk dalam pengambilan keputusan. Ada kalanya kita diutus seperti domba di tengah serigala. Akan tetapi saudara-saudaraku, yakinlah bahwa pada akhirnya kebenaran firman Tuhan Allah dalam Yesus Kristus akan selalu menang. Kita kiranya dituntun dan Ia menuntun, menguatkan kita untuk tetap hidup. Tetap hidup benar sesuai dengan kehendak-Nya. Terpujilah Tuhan. Amin. Mari berdoa. Ya Tuhan, Bapa yang Maha Kasih, Pemurah dan Penyayang, berilah kami hikmat-Mu, agar dapat hidup berkenan kepadamu. Meskipun ada banyak tantangan dan godaan yang menggiurkan, yang menguji keteguhan iman kami. Tetapi kiranya kami akan dikuatkan untuk tetap hidup berkenan kepadamu. Dalam Anak-Mu Yesus Kristus, kami serahkan hidup ini. Haleluya. Amin.